Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde custu manzanu fit in auditzione in sa 'e ses Commissione, in calidade de assessora a interim a sa Sanidade pro relatare in meritu a sa chistione de sas nòminas de sos diretores generales de sas aziendas sanitàrias locales sardas. Sunu nobe sos DG nominados de doichi, a pustis de medas dibatas in magioràntzia e sa detzisione de sa presidente Todde de acollire sa positzione de sos democràticos de dare cara pro evitare isballos giurìdicos. Su nodu de sa sanidade at bidu PD e Movimentu Cinque Stelle a cuntierra, faghende intervènnere una parte de su centrudestra. Como b'est sa chistione de su benidore de s'assessoradu a sa sanidade, chi sa presidente at picadu in gàrrigu ma non s'ischit fintzas a cando. Unu cunfrontu apertu in s'ìnteri de sa sessione de bilànciu. Eris sa commissione presèdia dae Solinas at dadu su via lìbera a sa manovra chi at a intrare in àula sa chida ch'intrat. Su passàgiu dae commissàriu istraordinàriu a diretore generale Areus pro Angelo Maria Serusi rapresentat una continuidade chi permitit a sa diretzione de s'azienda regionale pro s'emergèntzia e urgèntzia de programmare in su tempus, moghende dae unas cantas atividades e interventos pro rèndere sa rete pèrpere in su territòriu e sighende chin sa formatzione pro sos operadores e una gara in iscadèntzia pro sas atividades de su presìdiu. E in prus su potentziamentu de su servìtziu telefònicu chentesèichi chentedechesete, pro su cale Areus est traballende dae prus de un'annu pro mezorare sa continuidade assistentziale, cussa de sas guàrdias mèdicas, bintibator oras a sa die. In mèritu a su sucursu chin sas ambulàntzias, pro Serusi est pretzisu a regulamentare sos raportos chin su volontariadu, chi dat una manu de azudu fundamentale in sa màchina de sos sucursos. Progetos e atziones pro sos tzitadinos, ma fintzas pro sas aziendas sanitàrias, e est pròpriu pro sas ASL chi Areus depet mezorare sa comunicatzione. Li nana ETS, Emission Trading System, est su mecanismu introduidu dae s'Unione Europea pro cuntrastare sas emissiones incuinantes responsàbiles de su mudamentu climàticu. Una carbon tax mera e sìnchera chi dae prima die de jannàriu est intrada in vigèntzia e est un'àtera sangrada pro su trasportu de sas mertzes dae e a Sardigna. Pro sos espertos e sas impresas, custa tassa como ponet in perìculu s'economia sarda, creschende sas diferèntzias chin sas àteras regiones. Fintzas a como s'ETS l'ant pagada semper sas impresas, ma no at a istentare a pertocare sos cossumidores puru. A dare s'allarme sos riformadores chi in Cussizu regionale ant presentadu una motzione pro pedire s'aplicatzione prena de su printzìpiu de insularidade apostivigadu in Costitutzione. S'istrumentu inditadu est cussu de unu regime de continuidade territoriale pro sas mertzes puru pro mèdiu de finantziamentos pùblicos, sighende sos modellos chi zai si pràtican in Còrsica e in sas ìsulas grecas. A pedire chin urgèntzia sa continuidade territoriale pro sas mertzes est fintzas Confapi Sardigna. Pro su vicepresidente de su sòtziu e delegadu a sos trasportos, Gianfrancesco Lecca, sa Regione depet istituire unu fundu apòsitu, fatu chin su dinare chi sos vetores no ispendent pro sas cumpensatziones in unas cantas tratas de sa continuidade aèrea noba. Pro Confapi si podet arribare a chentutrinta milliones de euro. Che sun colados belle set'annos dae su batòrdichi de làmpadas cando arbeschende, in su mare in dae innantis de s'ispiàgia de Sant'Elia in Casteddu, unos cantos piscadores aian acatadu a Mariano Olla, seich'annos de Sestu, mortu annegradu, perunu sinzu de violèntzia, in acabu de una festa in s'ispiàgia chin prus de chentu zòvanos, medas minorennes. Sas indàgines an istabiliu chi zirabat peri droga e alcol. Epuru nemos at bidu su pitzinnu andende sicu e intendendesi male, nemos at mutiu sos sucursos, at pediu azudu, l'an lassadu solu. In custos meses su traballu de sos investigadores de s'iscuadra mòbile de Casteddu non s'est firmadu e in s'inchiesta aperta contra a pessones disconnotas pro omissione de sucursu e morte in cunsichèntzia de àteru reatu a cantu paret b'at novidades. Mariano Olle est arribbau colada mesunotte a sa festa chi non fit autorizada, chin d'una paja 'e pitzinnos chi non fachian parte de sas amicitzias suas connotas. In custos meses porrogande distimonzos, achirinde màzines e vìdeo dae sos telèfonos, analizande su tràbicu, sun essios a campu unos cantos magiorennes chi dian pòdere e dèpere rispòndere de su chi est capitau cussa note. S'inchiesta est partia in duos, a un'ala sa chirca de sos organizadores de sa festa, chi non fit autorizada, a s'àtera de chie at bèndiu sa droga. Promòvere su diàlogu e sa non violèntzia e nàrrere chi nono a sa gherra est s'impinnu de sos comunes sardos mandadu a dae in antis dae Anci Sardigna chi at aprovadu unu documentu pro afortiare su ruolu de sos entes locales promovende sa pache. Una faina chi naschit dae s'impèllida de sos grupos làicos e religiosos Associazione Mondo X Sardegna, Circolo Laudato Si de Tàtari, Comitato Fermiamo la Guerra, Acli e Intrecci Culturali, dae sa partecipatzione de sìndicos e amministradores locales, ischinde chi sos comunes an unu ruolu fundamentale promovende sos valores de sa pache e de su vìvere civile. Custu manzanu in Tàtari an ispricadu sa capia de su documentu, chin sos obietivos e sas atziones prevìdias pro afortiare sa cultura de sa pache in sos territòrios. An fatu fintzas sa proposta de sejare in sos comunes un'assessore o unu delegadu a sos temas de sa pache. In custu percursu Anci Sardigna mentovat e assumet sa Carta de s'Aspru, sutascrita dae prus de chentu tzitadinos sardos.